Te tokorua a Tāwhao. Nā Paraone Gloyne ngā kōrero, nā Hākopa Pore ngā pikitia. Tērā ko tētehi rangatira, ko Tāwhao. I noho tēnei tupuna i Whāingaroa, i Te Whānga. Tokorua ana wāhine, he tuakana teina, ko Pūnui-ā-te-kore rāua ko Marutēhiakina. Ka hapū rāua, ā, ka whānau mai te tamaiti a Marutēhiakina i te tuatahi, ko Whatihua tana ingoa. Nō muri mai, kāore pea i tino roa, I te whānautanga mai o Whatihua, ka whānau mai te tamaiti a Pūnui-ā-te-kore, ko Tūrongo tana ingoa. Ka manaakitia, ka tiakina rāua e ō rāua whaea, ā, ka whakatupuria e tō rāua matua e Tāwhao. Ka haere te wā, ka taitama haere te tokorua nei, ā, ka whakataetae rāua ki a rāua i ngā wā katoa. I tautohetohe anō hoki i runga i te take ko wai te tuakana, ko wai te teina. Ka kī a Whatihua. Ko au te tuakana, i te mea ko ahau te tuatahi i whānau mai ai. Ka tohe a Tūrongo, ka mea. Kāoreore, ko au kē te tuakana, i te mea ko tō whaea te teina o taku whaea. Koinei tā rāua tino take mai i a rāua e taitamariki ana, tae noa ki te wā ka tangata haere. Ka haere ngā tau, ka tāne haere rāua, ka mahi hoki i ngā mahi a te tāne, engari, ka noho ko taua take tuakana teina i roto i ō rāua whakaaro. Heoi anō, ka tae ki te wā ka parore haere a Tūrongo i te whenua, ā, ka tae atu ki te rohe o Taranaki ki Pātea. I reira, ka tūtaki ki te puhi o taua takiwā, ko Ruapūtahanga tana ingoa, he uri ia nō Turi, te tangata nāna te waka o Aotea i whakakau ki Aotearoa. Ka whakaratarata rāua ki a rāua, ā, ka whakataungia kia haere a Ruapūtahanga ki tō Tūrongo kāinga hei wahine māna. Nō reira, me hoki a Tūrongo ki Kāwhia moana ka tika, ki te mahi kāinga mō rāua ko Ruapūtahanga. I rongo a Whatihua kua whai wahine a Tūrongo, ka tupu te pūhaehae i roto i a ia. Ka hiahia hoki ki a Ruapūtahanga hei wahine māna. Nō reira, ka whakaaro a Whatihua ki te whakararuraru i a Tūrongo. Nō Tūrongo e hanga ana i tana whare, ka titiro atu a Whatihua, ka mea. E Tūrongo, he roa rawa kē te tāhū, topea kia poto ai. Ka aro atu a Tūrongo ki a Whatihua, ka topea te tāhū kia poto. Nō Tūrongo e mahi māra ana, ka titiro a Whatihua, ka mea. E Tūrongo, he nui rawa tō māra kai, ka uaua ki te tiaki. Ka aro anō a Tūrongo, ka mahia kia iti kē tana māra kai. Haere ngā rā, haere ngā rā, kātahi ka tae mai a Ruapūtahanga rātou ko tana ope. I haere mai hei kawe i a ia ki a Tūrongo. Ka pōwhiritia, ā, ka kitea e Ruapūtahanga te whare o Tūrongo, ka mahara he iti rawa e kore rātou e uru. Kātahi a Whatihua ka mea. Haere mai, e noho i tōku whare, he nui tonu. I te kitenga hoki a Ruapūtahanga mā i te māra a Tūrongo, ka mahara he iti rawa. Kāore i te nui ngā kai o roto, ka mea a Whatihua. He nui kē aku kai. Ka whakataka i ngā kai o te whenua me te moana. Ka whakamā! Ka pōuri a Tūrongo, kua mōhio hoki ia, hua mahi tinihanga a Whatihua. Ana, ka moe kē a Whatihua i a Ruapūtahanga. Me aha a Tūrongo? Me haere ka tika. Kāore he take o tana noho i reira, ka whakaaro ia kia wehe atu i Kāwhia. Hei whakaahua mā te tangata i te hikitanga. O te poupou. Ka kopa i te hētara, ka hira kei runga. O Pāna ko Angeau, ko te wahine.